Салават Әбүзәр. Минең телем. Таш буаттан килә минең телем. Мәмерйәлә тыуган тәүге өне. Һөңгө саңа ишетелә унда. Һеңеп калган уға ут төтөне. Ағын ул йортқа саулаганда, бейәләрдән осҡан уҡ булыр, тиртеп сыҡҡан бейә еләненән, сәскәләрҙән аҡҡан күк булыр. Үртәгәндәр уны һәм аҫҡандар, мөңөрләгән ауыл көлөнән. Ул терелеп, ҡабат атылып сыҡҡан, бишектәге сабый теленән. Ата-бабаларҙың аманаты, тере рухы башҡорт теле ул, халҡыбыҙҙың аҫыл хазинаһы, милләтемдең изге теле ул. Баязит Бикбай, туған тел, ерҙә кеше һөйәгенән убалар үҫкән, тел, тере шишмә, үлмәгән, бөгөнгә еткән. Шул тел менән тыуҙым, үстем, торам бөгөндә, аңлай мине ғәзиз халҡым, туған телендә. Ерҙә халыҡ йәшәй, теле лә йәшәй, телен асҡанда һәр бала әйтәсәк әсәй. Мин сикһеҙ хөрмәт итәм халҡымдың телен, ә кем уны ханға һуҡмай, урлай тик үҙен. Ғалия Кәлимуллина телем хаҡы. Телем тиеп һүҙ әйтмәһәм, мин кем булам? Телем тиһәм, мин ҡурайҙай моңға тулам. Моңға тулам, йырға тулам, нурға тулам. Телем тиһәм, йырлы моңло ҡояш булам. Белгенәйем әсәй кеүек әсәй берәү, әсәйҙәр бит был донъяла беҙгә терәү. Әсәйемдең теле бит ул, күңел теле, ошо телгә хәйәл минең йөрәк сере. Әсәй хаҡы, Тәңре хаҡы, телем хаҡы. Телем тиһәм генә минең донъям яҡты. Телем тиһәм, мин теремен, мин теллемен. Телем менән бер бөтөнмөн һәм иллемен. Телем менән генә бармын, буласаҡмын. Телем менән мин яңынан тыуасаҡмын.